abuya chela mani lowo tshembeka ngoti tsamela ivi asungula ku pfupferiwa hi mavabyi kumbe se ni eta ngopfu mani lo u yo hlangana na swo pfupfa kwala vuton'wini loko hi ku hi hanya ha pfupferiwa hayi ku ho swi apply ku hi pfupferiwa ho hlangana na swona swi pfupfa kun'wani ku pfupfa mavabyi kun'wani ku pfupfa vusiwana kun'wani ku pfupfa mahanyelo ya vana mi swi twa ku ma ni tshikelela ma pfupfa mahanyelo lawa nchumu lowu pfupfaka wu la ku mi vavisa nchumu lowu nga le ku pfupfeni wu le ku lweni ha pfupferiwa napundu swa pfupfa swin'we na nhlekani swa pfupfa swin'we na madyambu swa pfupfa swin'we kun'wana mi pfupferiwa na hi maxaka lawa a mi nga tshembi ku ma nga mi pfupfela ku makanyana homu yin'we ntsena se va pfupfa va ku mali u yi kuma ku ha pfupferiwa ntsena si sungula ku ta mi nga hlamali ku na swo pfupfa aka vutomi lebyi ha pfupferiwa va byele kwala kutaniwa ha pfupferiwa va swi pfupfa swin'we yi Samson gala leyi yi n'wi pfupfela va pfupferiwa nkarhi wun'wana yi pfupferiwa hi swa tiko nkarhi wun'wana nga endlanyana swikweleti ku ta hakele ku n'hweti yi hela va ku bye khampani va ku a khampani va ku wu herile swo pfupfa swin'we swilo swi le ku endleni ka yini swilo swi le ku pfupfeni swi pfupfa hala vaneni swi pfupfa hala ka vatukulu swi pfupfela papa wa ndyangu swi pfupfela ve le ka n'wina swin'wana swo pfupfa kwalaha kaya swi pfupfa swi tlakuka kwalaha kaya mara twana yi ri hambi swi ri tano Samson a ngheniwa hi moya wa Xikwembu moya wa matimba a phatulela nghala leyi a yi n'wi pfupfela kereke a hi yimeli hi phatulela leswi hi pfupfelaka hi vona vo mhani vo tiyaka kereke leyi lava phatulelaka tiprobleme leti va pfupfelaka leti va pfupfelaka hi vona vo mhani vo tiyaka kereke leyi lava phatulelaka swiyimo swa vusiwana leswi pfupfaka hi vito la Yesu Nkosi ya pfupfa mara hi va hi ku phatuleka hi vito la Yesu ku pfumala mali swi pfa swi pfupfa hi nghena na le swikweletini mara namuntlha hi ri ha phatuleka leswi hi pfupfelaka haleluya swa pfupfa swa pfupfa vona swi lava mhani va nga ta tala moya wa Xikwembu loyi a nga ta tala rito a ku tikongomana na swona vatswari a va kona kusuhani na mfundhisi a va kona kusuhani na mhani mfundhisi a va kona kusuhani vurhangeri bya kereke a byi kona kusuhani mara leswi nga phatuleka leswi nga swi phatuleka a ni tseki nga phatula hi ku loko hi nga swi phatuleli swi nga phatulela mina na vana va mina hi swo swi hi phatuleka phatulelo swona
swi lava ku endla yini hi ku swa pfupfa mavabyi ma pfupfa mutini mi ya khemisi mi zama ku xava mimirhi mi kuma ku mi khohlola muti hinkwawo hayi mavabyi mi le ku pfupfeni lani ya n'wina